Bismillahirrahmanirrahim. Yardıma navê Xweda em dest pê kitabê dikin. Bunun Türkçesi kayıtta var. Tamam. Onun için biz Kürtçe okuyacağız. Yani Kürtçe'de kaydedilsin diye. Yani Türkçe dinlemek isteyen o Türkçe şeyine şey edebilir. Aslında buna yazı yazın yani. Mesela Kürtçe ise Kürtçe, Türkçe ise Türkçe yazılsa iyi olur. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanurrahim. Bi navê Xwedayê ku Rahman e û Rahîm e. Rahman e, rehma xwe li dinyayê de li her kesî dike. Navê viya viya bawer bi min dike, viya bi min bawer nake, rizq de her kesî. Evet. Û Rahîm e di axretê de rehma xwe Mislimana dike. Evet. We bihî nesteîn yan ê ku cihê bawer dikin, ê ku wî qebûl kirine û ê ku tavê pêxemberî bûne, rehma xwe wan dike li axretê. We bihî nesteîn em ya telaba yardimê her bi Xweda dikin. Teqdîma car û mecrûra dibên ji bo hesrê yanî her ji Xweda, sadece ji Xweda dikin. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hem ji Xweda re ku Rabbê alemê ye. Tamam. Tamam. Ve salatu ve selam. Salat yani nüzula rahmet ya rahmet. Selam emîntiya ji mekariha, emîntiya ji tiştê nebaş. Ela xeyrî xelqîhî li ser qencê mexlûqatê wî be ku ew jî Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem û li ser alî wî be û ser eshabî wî be yani alî wî dikare bijî ehlê beyta wî ji bo ku sahabiya ayrî gotiye ya jî dikare bijî etbaê wî. Etbaê wî û özellikle sahabiyê wî. Sahabî jî alî wî alî wî yê nêzîk jî dikin berê, ehlê beyta wî jî dikin berê. Evet. Ecmeîn tev. Yani ana ku em alê am nekin li ser qencê li ser Resulullah be, li ser aîla wî be û ser sahabî wî be. Halbûkî ez esl ew e ku dua am be. Yê al jî ne xasê bi eshabî yê xasê bi ehlê pêxember e. Evet. Al yanî etbaê wî jî wan gora meqamê wan de jî etbaê wî de jî tê îstimal kirin. Li vir me bêje alî wî yanî etbaê wî û sahbî özellikle jî sahabiyê wî zaten ehlê beyta wî jî dikevin binî û ecmeîn temam. Temam. Tamam. Emma ba'd. Piştî em van em vala bûn ji bismîllayê, ji besmelê û ji hemdelê, ji elhemdulîllah û ji selatê fe innel ewamile fî nehwî muheqeq amilê nehwê, amil di ilmê nehwê de ala ma ellefehu şeyxul îmam Ebdulqahir bin Ebdurrehman el-Curcaniyyu rehmetullahî aleyhî li gora ku çêkiriye ew şeyx yanî alim, îmam ê ku xel tabiî wî dibe. Û ew jî Ebdulqahirê kurê Ebdurehman e û ji Curcanê ye, Curcan navê ciyê wan e, rehmetullahî aleyh rehma Xuda lê be, fe innel ewamile mîetu amilî. Mêze inne nasba îsmê xwe nake. Ewamile îsmê wê, mêze mîetu xeberê wê ha, kelam li wir e. Ewamilê di nehwê de li gora ku wî çêkiriye mîetu amil, kelam li wir diqede. Ew xeber ew e, ev sed amil in. Temam. Lafziyetun ve maneviyetun. Vana hinkî ji wan lafzî ne, hinkî ji wan manevî ne. Fel lafziyetu minha ê lafzî ela darbeyn ser di qisman e. Lafzî êk para ziman di wan de heye. Manevî êk para ziman di wan de tune. Fehm dikî? Mesela dibên dibê mesela Zeydun qaîbun. Çi ref'a Zeydê kiriye? Kewna wî xaliyê jî ewamilê lafzî ye. Mîze kewn ev oluş tiştekî nine, ne kane ye, ne înne ye, ne ne kewn lafzî kewnê ye. Bû oluşmu, bû yapılışê, bê bi hebû çûbê çêbûna wê. Ne were? Amilê manewî ev e. Tamam, mesela amilê mübteda û xeber, amilê fi'la mudare gotina amilê manewî ye. Ca lafzî mesela bê înnet, bê kanet, bê darebet, bê min. Ca bê lafzî jî, wa lafziyetu minha, lafzî ji vana, ji van awamila ela darbeyn. Li ser du qisman e. Bedel ji pêş her du qisman semaiyetîn we qiyasiyetîn. Esas bedel ji pêş lafzê darbeynî ye. Îca meriv kare bedelê qet'a bike bêje huma semaiyetun we qiyas xeberê mutedek mehzûf. Fesemaiyetû ê semaî mînha ji ewamila ehedun eheden ehedun we tis'ûne amilen. Ew gere werê be, gere wew hebe. Sine ne cem we? He? Gere wew hebe. We tis'ûne. Gere wew hebe. Ehedun we tis'ûne amilen. Notu amilkî ye. Neyse. إن هذا أخي له 99 يعني بويت استعمال كنا حتى استعمال كنا إنه بعد بقى تركيب بنا تركيب نبيه 91 عاملا غير وربه نوتو عامل كنا تمام إيه سمعي إيه سمعي 91 عامل نوتو عامل كنا والقياسية منها سبعة عوامل قياسي شن حبن حفت نوتو يك وحفت نوتو حشت والمعنى منها عددان إيه معنى بيجوان عبلا شن حبن دونه وچن وسن. Ve tetenevve'u semaiyetu minha 13 nev'an. Ca ê semai ê en pir ê semai bûn ya. Not û yek. Ne werê? Ew çeşitlendirmiş dibin. Yani cur cur dibin. Qism qism dibin. Ê semai 13 qism. 13 nev'an. Tamam. 13 nev'a. Yani qism ba 13 nev'a. النوع الأول نوع أول حروف تجر الاسم فقط. حرفي وصاد جر اسميتك. وهي 17 حرفا. فانا شن حبن؟ حفظ حرفا. هي مبتدأ 17 خبرية. خبرنا مرفوعة. شو ما فيها 17؟ ايه مبنية بجن مبنية محل مرفوعة. عارفين؟ ايش عددها؟ تميزاوية. حفظ حرف نوري حرف جري حفظنا. الباء يجي به الساقي بيفز القادم نحو به داء. إيش به تمام. داء إيش؟ بوي إيش هي؟ ومررت بزيدي. تمام. إذا باصمون بزيدي بزيدي بتلقي مررت بين بها الساقي تمام. وللتعدية تجبو تعديتي. نحو ذهبت بزيد. بل ذهب لازمية ذهب زيد بو. بذهبت بزيد بزيد بش. والاستعانة جبو ياردمتي. نحو كتبت بالقلم. مياسكر بياردما قلمي. يبيجي كتبت فعله تفعليه بيا جريه قلم مجوبيه جار مجوب تلقي كتبت أي ذهبت جواري مرت جواري. فهمت كي؟ وللمصاحبة في مصاحبتي هفالتي البي. نحو دخلت عليه بثياب السفر. أشون بالي بجلي سفري يعني مع ثياب السفر. بجلي سفري. ودخلت فعل تفعل عليه على جاره هي محل مجيوبه بتعقيب دخلتوه. تمام. بثيابي بيا جاره ثيابي مجيوبه يعني أساس وك حالة يعني مصاحبة بثياب السفري. مصاحبة. السفري مضاف إليه. وللظرفية بيج بو فيج بو ظرفية بي. نحو صليت بالمس يعني في المسجد. من بيش كنت جامعة ده. فهمت كيف؟ معنى فيه. صليت فعل تفعل بيا جاري مسجد مجيوبه متعلقي صليت بيه. معنى في المسجد. وللمقابلة تجبو قارشلاشترمي يعني ومر وانتخ همبري هف. نحو بعت هذا بهذا من فياد همبر فياد فرو. فيال همبر فياد فرو. فيا بفياد فرو. نوري. يبيج بعت فعل تفعل هذا مفعول بيا جاري هذا مجيوبه جار مجيوب تعلقي بعت. ولزيادة أبي زايدتي نحو قوله تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا أيديكم إلى التهلكة. وتلفر بزايدة. تمام. خو نافيجن يعني دستي خو نافيجن تهلك يعني خو نافيجن ذكر جزء مراد كله أو قلت زايدة. فهمت كي؟ لكن كي فيرنا بين زايدة كان جري كي قلت الباء عامل لفظا لأن الباء عاملة في بأيديكم تقديرا وزايدة معنى لأن الشرط هو أن يطرح من اللفظ لا يخل المعنى يعني بمعنى خير نابه وإلي منصوب محل مفعول تلقوا وكان مضاف إليه. إيه فهم كيف؟ خب دسي خو نافي تهلكي. بيزا شو خو متعديتي يعني دسي خو نافي تهلكي خو نافي تهلكي. تي بيجي لا ناهية تلقوا فعل واو فعل بيا زايدة لفظا عملت كم معنى عملنا كيدي تقدير منصوب شامل حولي تلقوية كم مضاف إليه إلى جارة التهلكة مجرور به جار متلقي تلقوية. تمام. وكفى بالله شهيدا. إذا كنت كفى فعل بيا زايدة الله تقدير مرفوع عليه يعني كفى الله شهيدا تمييزه. فهمت كي؟ وللقسم يجبو قسمتي اف بي نحو بالله لا افعلن اس خداك ما زوهاك يعني اقسم بالله بيا جاره قسميه وجاره الله مجوي بهم تعقيب اقسميه مقدره لما جواب قسميه افعلن فعل افعال تام ستر انايه كذا مفعول به كمعنى يعني مثل ذا معنى مثله. ومن ميجي بخوين يا بس. ومن لبتاء الغاية مش بتاء غاية دسبيكرنا صوني. نحو سيرت من البصرة إلى الكوفة. نوري از مشيا مش بصرة يبقى دسبيكرنا مش بصرة. إلى الكوفة حتى كوفة. يعني سيرتو فعل تفعلوه من الجارة بصرة ما جيو بي متعقب سيرتو يعني بيزا دسبيكر جوره. إلى الكوفة ذات غاية أوي إلى جارة الكوفة متعقب سيرتو. Gayê mana mesafeyê. Yani gotiye gaye mana mesafeyê ha. Yani mesa destpêkirina mesafê cûr dest pê dike. Heresi. وللتبعيد مش بو تبعيدتي نحو أخذت من المال من هنكي مال قرت تبعيدا بعدك. Heresi. أخذت فعل تفعل من جاره بو تبعيده يعني زمان ده مالي بجوبة تعقيب أخذته. وللتبيين جبو تبيين دي بيان Heresi. تفسير نحو قوله تعالى فاجتنب الرجس ومحافظة بكن خرابية أو خرابيشية من الأوثان بأنا خرابية يعني بوتا بوت فاجتنبوا فعله وهو فعله فعل أمريه. Heresi. رجس مفعوله من بيانية وثاني مجرور بيه دبح حالش بني بياني بشي معرفة بدبح حال بشي نكبر ده صفت وكان هما جار مجرور هنا. Heresi. بشي رجس بي حالي فهمت كيف؟ Heresi. ولي زيادتي مش بو زيادتي نحو ما جاءني من أحد كسنات يجمن يعني ما جاني أحد. Heresi. ما ينافيه جاء فعل النوع قد يا مفعولية من زايدة أحد تقديره مرفوع فعلي جاء. Heresi. أبقى يوم بس. بس. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما دس بيكر يا رب خويني تقديني قال تركيبي قشك تشيكي وبالعلم تركيبه انا ورن.